Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang enderong
Ulo. Luhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio emperata. Sangaran ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay sa paraataman kan sa mong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina ang pagdusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugo kan bulkan asidi pa pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika namumutan ha Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami isaan sa mong namumutan. Mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kami magtalubo na maging magresponsableng paraataman kan sa imong dinalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapuang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo. Matukaw po. Diyos marhay na hapon sa indugabos mga tugang kay Kristo. Ngunyan, iyoan ika-33 na Domingo, sa ordinanyong panahon, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang sa mga babasahon ngunyan na ika-33 na Domingo kan ordinaryong panahon, pinapagirumduman kita na an mahal na Diyos, iyo an satuyang gapo, an masasarigan, an satuyang dain nagbabago na mahal na Diyos. Punanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako, kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bayantaan sa tuyang mga aki, pamurawayon ta ang Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami. Itugot mo sa samo, na danay kaming mag-ugma sa imong kaimbudan. Taan kaugmahan daing katapusan asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataraman. Sa paagi kan mga pagpataan ni Propeta Malakias, nagtaraman kagurangnan na an aldaw ng paghukom maabot. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias, nagsasabi ang kagurangnan nin mga hukbo, nagdadangadang an aldaw na nasusuloon siring sa dayami ang gabos na mapaabaw-abaw sa mga maraot na tawo, sa aldaw na iyan, matututong sinda, asin mayot nin matatada sa sainda. Alagad sa saindo na nagkukuyog sa sako,
masirang sa indo, araw kang aldaw an sa kung nakakaligtas na kapangyarihan, asin magdadara iyan, nin kaumayan, araw kan saldang kan aldaw. Tataramon kan kagurangnan, salamat sa Diyos. Madatong an kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Madatong an kagurangnan, matamos mamaghahadi sa kinaban. Mag-awitin mga pag-omaw sa kagurangnan, musika tugtugon sa arpa, patanugon ang mga trompeta, asin ang mga hamodyong, maugmang magkuraw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Madatong ang kagurangnan, matanos na naghahade sa kinaban. Magagubuhod ang dagat asin ang gabos na yaon diyan. Ang kinaban asin ang gabos na nag-eerok diyan. Pumarakpak ang mga katubigan. Sabay na mag-arawit sa kaugmahan ang kabubuldan. Madatong ang kagurangnan, matanos ang maghahade sa kinaban. An atubang nin kagurangnan, hulita madatong siya tanganing maghukom sa daga. Maghuhukom sa mga banwaan nin kinaban. Sa katanosan asin sa katotoohan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinabang. Sa iyang surat, sinasadol ni San Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog asin ako onan sa indang paman. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon, bako kaming mga hugakon. Kanyaan pa kami sa indo, dai kami nagkakakan kan tinapay min si Isay mana, dai mi binabayadan. Kundi, nagtatrabaho kami, saka nagpagal. Aldaw banggi tanganing day kami maging pagabat. Sa nagtatrabaho kami saka nagpagal. Aldaw banggi tanganing day kami maging pagabat sa kiisay mana si Indo maski igwanin diretsyo na maghagat nintabang sa Indo. Uli, tanganing day kami maging pagabat sa kiisay mana sa Indo maski igwa kami diretsyo na maghahagad din tabang sa Indo. Daimi iyan ginibo kundi nagtrabaho kami tanganing maging arugan. Nindo hulita kan kami kaiba panindo. Sinabi mi sa Indo na ang si Isay mana habong magtrabaho day dapat pakalakanon. Sinabi mi ini hulita nagdangog kami na may mga hugakon dyan sa Indo na mayong ginibo kundi makiaram sa buhay ni iba. Sa ngaran ni Hesu Kristo ng kagurangan, pinagbubutan asin pinapatanida mi ang siring nga tawo na nagtrabaho nin marahay sa ka maghanap kan sa diring ikabubuhay. Tataramong kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Buhay
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo. Nag-uurulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo na labi kagayon huli kan mga mahalagang gapo asin mga dulot sa Dios. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dyan nin matatada ni sarong gapo sa ibabaw nin sarong panggapo. Ang gabos marurumpag. Dangan naghapot sinda, Maestro, no arin po iyan mangyayari? Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, dai kamo magpadaya. Huli tadakol an madigdi sa ngaran ko na magsasabi, ako ang Kristo, o nag-abot na an oras. Dai kamo magtubod sa inda. Dai kamo matakot kung makadangog kamo nin mga gera kan mga ralaban. An mga iyan dapat na mangyari na. Alagad bako pa iyan an katapusan. Padagos siyang nagpahayag. Ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon. Ang sarong kahadean malaban man sa magkasi kahadean. Malinog nin makusog. Asin magkakaigwa nin gutom asin peste sa manlain-lain na lugar. Magkakaigwa nin makangingirhat sa darakulang tanda hale sa kalangitan. Alagad bago ka inigabos, dadakupon asin papasakitan kamo. Dadarahon kamo sa mga sinagoga, saka sa mga bibilangguan. Iaatubang kamo sa mga hade asin mga kagsakop dahil sako. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan marhay na bareta. Ibugtak na nindo sa indong isip na dai kamo mahadit kung paano kamo masimbag. Huli tatatawan ko kamo nin mga tataramon asin kadunungan na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga kaiwal. Ipapaaristar kamo maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Ipapagadan ninda ang ibasa sa indo. Ikakaungis kamo kan gabus na tawo dahil sako. Alagad, maski sarong buhok sa saindong payo, dai mawawara. Kung makatagal kamo, makakamtan nindo ang buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Pirang simana na lang po ang natatada sa taon 2025. How many weeks left? About 6. Asin dahil patapos na ang taon, patapos naman po ang liturgical calendar. Sa simbahan, may sadiri kitang kalendaryo and it ends on the 34th week. Ang Domingong ini is 33rd Sunday. Kaya pira na lang pong natatada. Saro. In the liturgical calendar, only 1 week left. And that will be next Sunday. Next Sunday, pagbalik ta po sa simbahan, ang selebrasyon ta is the last feast, the last solemnity in our calendar. What do we call it? We call it Christ the King. Si Kristong Hade. Every year, our liturgical calendar finishes with Christ the King. Next week, papagirumduman kita na anhade kan universo, anhade kan satuyang buhay, mayong iba kundi si Jesucristo. And to help us prepare for that beautiful feast, ining huring duwang simana, tinatabangan kitang magpreparar para duman by reminding us na ang kinakban na ini may katapusan, may hangganan.
And that is the reason why the readings for this Sunday and the next weekdays will tell us about the end of the world. The end of the world. Handa na po ba kamo kung matapos ang kinakban ngunyan o matapos ang buhay ngunyan? Magayon dahil digdi sa tuyang ebanghelyo, pigpapahiling ang templo kan Jerusalem. Sarong aldaw, ang mga disipulo daan ni Jesus nakatindog sa atubang kan templo and they were admiring its beauty. Sabi ninda, wow, magayonon ang templo with its many stones, many decorations, and the offerings brought to the temple. Magayonon ang templo. And then suddenly, Jesus comes, enters the picture, and tells them, aram nindo, madatong ang sarong aldaw na ang templong magayon na iyan, magagaba, marurumpag. Ang KJ naman ni Lord. Uni kami, nag-e-enjoy kami kan magayunon na templo with its beauty, dangan sasabihan niya kaming sarong aldaw marurumpag ang templong ini. What is the purpose of Jesus? Is it to scare them, takuton sinda? Is it to break their peace, their sense of security? Parte po iyan. Tangani na matanyog an sa iyang disipulos na an sa indang security, an sa indang peace, ikaagninda sa mga bagay na nagtatagal. You know, this temple of Jerusalem is a symbolism. Ini pong templo, iyo ang simbolismo kan gabus na mga bagay na pinapahalagahan ta sa buhay. What is it that is most important in your life? Can you pause right now? Masilensyo kitang dikit na panahon. Anong bagay o tao ang nagtatao sa kuya nin security? Na pagbanggi, napapaturog ako ninto ninong dahil igwa ako kaini. Is it your good health? Pwede. Is it a stable job or business? Para sa ibang tao, napapaturog kita pagbanggi dahil sa pamilya.